Nmyar ɣ umnuggurn n yat s yat, abdda ntli s kra n tɣawsa lli s tinni kan illa dars yan watig mqqurn, naf-tt-id ar tidras, nɣd ur akk sul tlli, nɣd illa sul gis imik, ur d ɣiklli s tin tkka tgat. Yat n tɣawsiwin ad lli fra nsawl ɣassa, iga-tt ma mi ttinin ɣid izrin, d ɣilad nit sul, Lbuxari. Ar ttinin tmɣarin ɣid izrin, inna Lbuxari, nsfld i Lbuxari. Ar ttinin irgazen, nra Lbuxari, nɣd nkka d Lbuxari, nɣd niri ad nseqsa. Nini, man atig illan dar Lbuxari, d ma igan Lbuxari, azwar nissan ma t-igan, ilmma ar ntli s mani nra ɣ umnuggur-ad s wawal. Yat s yat, ad nẓer mamk iga ma nenna. Fad ad nissan ma igan Lbuxari, d watig-nnes ɣ Lmaɣrib, rad akk nftu nek di ddunit tugt sɣ tama n Samarqand, tmazirt n Lfurs. Ɣilli ɣ ittumḍal Lbuxari Muḥemmed bn Ismaɛil, lli ismun awal urqqas n Ṛebbi, ɣ yan warra mqqurn, asaɣ-nnes ittyawsan s Lǧamiɛ Ṣṣaḥiḥ, nɣd Ṣaḥiḥ Lbuxari. Agellid Mulay Ismaɛil ɣ Lmaɣrib, iskra akk yan usardas, jayc, sɣ ismgan waḥdatn, ismun-tn s mad gan sɣ tsggwin n Lmaɣrib, ilin ɣ tamdint n Meknas, aylliɣ gan 12 n yifḍ n yismg. Ili ma innan uggar ad lkmn. Isgul-tn ugellid Mulay Ismaɛil f udls n Ṣaḥiḥ Lbuxari, sɣ akudan ad asn-gan ismgan Lbuxari, Ɛabid Lbuxari. Yan ur issn amzruy n tasrdast, ljayc n Lmaɣrib, ar isflid uẓawan uḥwac ismgan ɣ Sus, ur ra ifrk i mas taẓuri-an tga tayisi d iɣaman sɣ mayn ɣuban ɣ umzruy n tasrdast, ljayc n Lmaɣrib, sɣ gan ismgan. Ismgan Lbuxari lli iskr ugellid Mulay Ismaɛil nɣuban. Iɣama-d uḥwac-nsn ɣ tamaɛit d mani yaḍna. Ɣran akk z timatarin lli ttinin mas tin ikkan ismgan ar tlmadn kigan twuriwin n yimiɣ. Iɣ am tlli s tmatarin igan tin watig mqqurn lli fkan lmɣarba i warra n Ṣaḥiḥ Lbuxari ɣ lḥadit n limam Muḥemmed bn Ismaɛil Lbuxari. Iɣ am tlli s ɣikan nzri ɣ tmazirt n Buɛanfir, rad nkk tinini. Han tamazirt-ad s ixf-nns tga yat n trurad lli ɣ ittuɛmmar umnuggur yat twal ɣ usggwas, gn-as amnuggur n Lbuxari lli isthemman s tɣri n warra n Ṣaḥiḥ Lbuxari, skrn gis tafugla n tɣri-ns. Sngr tmyurin lli skrn lmɣarba zik, naf timatarin-nsnt ɣ tudrt ula ɣ warratn, tga tmyurt lli mi ttinin Lbuxari n Rmḍan. Lbuxari n Rmḍan iga tamyurt lli ɣ a tsmun ayt tmizar lfuqaha idrkn ɣ kaygat ayyur n Rmḍan, ar gisn thllan s tiram, tikki, tarragin, fad ad asn ssaqran arra n Ṣaḥiḥ Lbuxari, s ma iga knas unmila sɣ tfrt izgurn ɣ kaygat ḍyid, ar asn aqran mln-asn s tmaziɣt maynna ur qasn Rbbi s taɛrabt. Ar sgaddan ṭṭlba ussan n Rmḍan d ma skmmln tiɣri n Ṣaḥiḥ Lbuxari s ma iga. Mmaggarn ya usggwas ɣ lmdrs n Buɛanfir d mamnk tga tfugla lli s aqran ṭṭlba Ṣaḥiḥ Lbuxari i ayt tmazirt ɣ waḍan n Rmḍan. Lliɣ nẓur zzawit Lfrgan ɣ tama n Trudant, nufa-n ɣin yat nsxt n Ṣaḥiḥ Lbuxari, tyara s ufus zɣ zikkatin. مما اعتاد ملوك المغاربة أن يكتبوا به الحديث النبوي والمصحف الشريف وبعض الكتب ذات القيمة التاريخية والقيمة الدينية. فهذه النسخة لا شك أنها Nmaggar daɣ ɣin lfqih Mulay Ɛebdelkrim Lḥusayni lli f nusi taɣarast s iẓli ugurḍ n Ayt Sus iɣran ad gin tma i tɣri n Lbuxari ɣ msiggrit n wayyur Rmḍan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، روى إمامنا محمد بن إسماعيل البخاري الجحفي حديثا بسند صحيح إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Iɣ d-nkti ɣilad tiɣawsiwin-ad waxxa drusnt, fkant awttas lli nra nlkm-t gis. Han Lbuxari illa dars yan watig mqqurn ɣ taɣarma n tussna n ddin ɣ Lmɣrib. Niri daɣ ad nzayd taɣawsa yaḍna, ad nini mayad kullu nẓra iga iẓuran n yat tfugla mqqurn lli ittawskarn ɣ Lmɣrib ɣ msiggrit n Rmḍan ar as-ttinin Xatm Lbuxari. Ad t-nẓer mamnk ad t-iskr ugellid-nneɣ ɣ tamdint n Ugadir 2010. الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان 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 الله وبحمده، سبحان الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Aytma d istma, nra ad nsk tiɣmi s iggrit, ad nini, han tiɣawsiwin lli skren dni Lbuxari, ntin a igan azakak, aylliɣ nttafat timɣarin ur iɣrin, ar sawalnt s Lbuxari, d lḥadit n Lbuxari, d ma inna urqqas n Ṛebbi ɣ warra n Lbuxari. Yan dar tlla 60 n isggwasn, akken abdda igan timyurin-ns, ra issan mamnk a inna urqqas n Ṛebbi. Ar amnaggur yaḍna, tanmmirt.